atur kimi lokimon dowan alongta ingdeng trok kebra pho lokimon karcho kapadupon birtang ton pen arjupon seneng atur kimi lokimon dowan alongta ingdeng trok kebra pho lokimon karcho pache ton dun si niphai ke thompen niphai trok si an mesen me etpen pachunpon ingdeng trok kebra pho lokimon karcho along hadak arat atumpen nang pachini don atengke lokimon karjo niphai ke thompen niphai troksi anke klem nang koke niphai ke thom arni bang guru lokimon ingpi hensek jo thom ni thom ame ke jangpen ame ke brang arni lo lapen niphai pho arni abangke lokimon dhorom kachelong arni lo puta hadak arat atum nang pachini don lapen alang litum adung arai along kaprek dowan sangti langso lokimon dowan lang mili lokimon dowan lang tirang lokimon dowan rongching room lokimon dowan papuram tirang lokimon dowan longta mesen me et pensi pachun pon lo puta hadak arat atum nang pachinidun news desk report public tv Karbi anglong padupon Masilon makinil ithang me pu ki hai Tante na tum la bang Lapen. mon kar choge pini tarik truck si pa jut Chunbang ke hai? tarik truck si anda khadaji oh nil tum la ikuru lapen ke Pini bangke kilitum lokhimona dhorom atum bangke dhorom kachelong arni lalo lasi mingarong pik alo lapenan parta nilihin pen kipachini dun kang tunga bangke dak nilimithang adowan along pen si kipachini dun po lasi ningkan ko an pen nike nilitum mithang adowan ko bangke chipupide si along ka prek adowan si puchiyudun bomlo sida minon aporan bangke nilitum dowan cewan long lo lapen lokimon karchu sida mi archu dun long lo asiki bang jilang apor an sida mi an si karchu dun long wir je phan anam lokimon sida mi an se hirdumi na kopina tansi nili pachini dun cholo nami tumar doman lang kachijuk adon khai ko ang darani nilitum kachijuk tarapung arat aphan MP Horen Singh be lapen MAC Pobitro rongpi kachong thoi amot jumprat rat pamang huprong kapaman birtang ton penarjupon sineng nilip MAC constituency ke parlo lakha ingkoi rapho tarapung arat do an aphan MP Horen Singh be lapen MAC Pobitro rongpi tarapung arat ke do Karbi atumaphan foundation stone e tikang loksi rat aphan pache hok propen non ke pamang huprong ason lason si lakha ingkoi rapho nilip constituency ke parlo panjan poisa ingti arong pen tarapung kachelengji aphan pusi rat athengno lamjai pon gonta non apor pinpur damme kedam tang arkoi tarik krekethom 2021 aningkan arni pen MP Horen Singh be tarapung arat do anaphan hang pamesi long e mate foundation stone e tikang si panjan poisa ingti arong arat lapen tarapung arat athengno sonsi lamchak chipi tikang lo non MP kelik nang lele aprang chiklo jon thom angbong tarapung pen panjan ada kachelengji atowar patangji pusi rat athengno lamchak chipi tikang la an parta ni tarapung wangsi tim Karbi anglong atumdo an wangsi anisi an esan chopruinang pu anta rat athengno ningje tikang lo sitame ahar chi anta theklong le lapen ke towar ta klem pipide bangso ateng lipute MP Horen Singh be MP kachepa haiji aphansi tarapung arat lapen panjan arat aphan lamcha kachipi tekang chotlo puta rat atum pening je lapen ke MP Horen Singh be ke tarapung arat akisung ke chini pame athema MP Horen Singh be ke aprang risim kang tang ke ot ahuta tarapung loksi ke do abang phulo lasi alangli ke chini pamelo lasi MP Horen Singh be ke inglong arat aphan kachong thui binong lo ma puta rat atum pen ningje lapen Karbi anglong pen MP kachet toydun aleke inglong atok ano alom foundation store nangron cry chot poma puta rat atum pen ningje lapen
MAC pobitro rong pi aphan patai hini along MAC ki pahai ki la tarapung la pen nilip aphan a foundation stone nang ipi chot poma puta nilip arat atumpen chithan sai situ bangso ateng lipute non ki wang GMP horan sing bejong si kithur lipute MP kilik ahut ket nilip arat atum ke MP kilik ahut kapahai ji ke mo apor si nang than po puta rat atumpen chithan sai la pen ke MAC pobitro rong pi aphan ke ning ka che theke ave pin lo puta ning je rinti la pen ke non MP horan sing be MAC pobitro rong pi aphan chong hong bom ta towar nang selam pi pe det ajok non bait ke vek atum mate kinam atum si poisa chirung si JCB pen towar selam lo la pen ongdung kiduk det arat pepar bihar kachuklem atum setami poisa chirung dun si pi dun lo bangso pen ajok tarapung arat atum non tata mobile mate pick up gari anke non cheleng lo lasi tarapung arat do anta nang kirap dun abang phu aphanta kachuro pajero puta rat atum ningje lapen ke non satame ki claim ji aphan kachi sik ponta dolo poisa chirung bomlo sarkar aphan kachohong ke non het pen ka lilo ha ASDC akai ahut pen lo puta pherang ke atum kahumri dam ahut ongdung atum ningje rinti News Desk Report Public TV Karbi Anglo